Y buenas a todos chicos, y estoy en Miniworld, pero tendré que escapar de este, pero no sé, no está actualizado mi mapa, pero es como nuevo. Vale, ya estamos empezando porque mi mapa se llama The Dark Metro Horror Escape, porque es mi favorito mapa. Es que es mi mapa porque tendría que copiarlo como inteligente. Pero es terror, te lo juro, porque no está terminado aún. Porque tendré que poner algo más de modelos y perder nada. Bueno, así que tendré que escapar de este lugar. Esta música es como este sonido no dais miedo porque este aún es la música, aunque dais un poco miedo de mapa, ¿no? Bueno, mente no. Aquí le decimos que aquí está roto y lo que antes se ha desaparecido en este bloque que ya robaron este bloque. Porque hay todos los rotos, todas las partes. Y viene, tío, ¿sabes dónde está el oro? Pero este mapa es de inglés, porque lo quiero. Aunque está actualizado mente, pero no está actualizando aún. Aunque justo hace música porque es de la tienda. Bueno, esta vez que tendría que usar esa tienda, pero aquí mira porque es mi tienda. Porque esa es la caca la jefe. Vale, necesito que encuentre. Interruptores son míos. Vale, tengo 2 interruptores, pero voy, porque podré conseguir la cruz. Pero tengo algo misterioso. Porque ya tendré que ponerme ya. Ahí viene. Es como como lo tendré que correr. Vale, ya está. Aquí. Mierda. La correcta de mierda. Lo han abierto, claro. ¿Por quién ha cagado que se abra la puerta? Y ya no hay más permisos para no abrir la puerta. Ostras, está bien. Ahora viene. Es mi novia, Dani. Bueno, así que ya estamos aquí. Bueno, aquí es Dupe. Sí, es como Dupe porque es Dupe. Vale. Estoy haciendo videos. Mira. Mira, aquí pone a la mierda. A la santa mierda. Mira, qué es esto. El tejado está roto. Pero está el bolón. Está rojo, el sangre. Tendré que escapar. Vale, yo no tendré que escapar, pues. Bien. Pero aquí continuará este mapa. Te lo juro. No está actualizado, vete. Así que
chicos, bueno, adiós.